andiyazi nento ebanga usuke kule ndawo usuka kuyo uncame konke. Ndifuna kumema umuntu. Hayi abantu. Hey, ndifuna kumema umuntu apha. Namhlanje ndivuke ndireflecta kaMaserhile. Oh yes. Ndivuke kusasa ndafunda iBhayibhile. Kodwa ndahlalwa yinto ethi yaba sicula apha as we worshiping God. Oh yes. Ndihlelwe lento bendifunda kusasa. Oh yes. I-tradition yamaSirayeli qoba ukuncedwa nguThixo ayingobantu abaculayo, ngabantu ababeka ilitye. If you read all the Old Testament narrative, you'll find bakubethe endaweni ethile babeka ilitye. Sakhumbula besithi kude kwalapha uThixo esinceda, kodwa kwenzeka isimanga after bawele ulondolobo zange babeke ilitye, bahlabela ingoma. Yimanda uxelela ingoma yeyaphi into. Le ngoma yahlatyelwa nguMiriam. Wathi kudala siwabeka amanye, kodwa ngoku masihlabele ingoma. Uyayazi ingoma yaphi? I-tradition yaseJiputha. Kwakusithi xa kukhonzwa isithixo eJiputha kuhlatyelwe. Wathi uMiriam masixelele amaJiputha asesiwelile uba ingecala ninkosi yakuthingata bawathithiya. Wathi masixelele amaJiputha ubuthambo uyawapha nokuphepha ukokukileyo. Nangoku xa uzohlabela le ngoma ayongoma nje, ingoma yokuxelela iintshaba zakho uba ulungile uyehova. Ulungile uyehova. Amadoda. Andikwazi uphunguke phi, mhlawumbi uphunguke kumzuzu onzima. Hayi Nkosi. Kodwa xa sawuthandaza Ubuthemba. umntu oxakekileyo. Umuntu oxakekileyo. Kukho imeseji namhlanje efuneka ibheke kwiintshaba zakho. Ithi ngelikade nincinezele, ngoku ndithi mandisile ngawe Yesu, undisikelele mandiphumle. Sobonini labantu. Sibanganicinezele. Sondela phambili. Xa simangenya sondela phambili. Sondela phambili. Sondela uthuse strong level. Sondela phambili. Sondela phambili. Sondela phambili. Khawuleza. Khawuleza uya. Ungazowaka apha eKapastori. Eyo ndawo yokutha. Ungazowaka. Uze ngaphambili. Sondela, sondela. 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 Izawuphela la gate. Nathi izawusheka ipha. Sondela, sondela. Asifuna apha umntwana ophethe i-shopping list. Asifuna apha ophethe i-shopping list. Lethi ukuthi ukuthetha ibize ngegama. Uzoyibiza ngegama. Uba kusemsebenzini uzoyibiza ngegama. Sondela, sondela, sondela. Uba ngumntwana wakho zomclaim. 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 Thank you, Jesus. Kukimfazwe esigaliwa ngonyusiloyo, kukimfazwe eziwinywa ngomathukisa, kodwa ume uthi kulela kuYehova. Ubufele bakhe andikwazi ke ekalirhawuzelisayo, kodwa unalo ukhwekhwe lakho, unalo ukhwekhwe lakho elizakusuka kumntana ufefe liphinde libuye. Unokhwekhwe lakho izade uthi ungadluli. Abaningi bayamshiya odubuka.
What's the